Ganadó absoluto pa e kategoria 19 aña ta bira Everlis Tromp. Bon, awe nos tin e diktado nashonal, esaki ta e klousura di un siman kaminda ku nos a selebrá 21 di febrüari, ku ta Dia Internashonal di Idioma Materno. Anto awe huntu ku Universidat di Aruba nos a klousurá ku un diktado nashonal. Anto el a bai bon, ta wak boshi hende a partisipá i a pasa hopi prèt bo por bisa i e ta bon bishitá. Den futuro nos kier hasi un diktado nashonal pero via e medionan di komunikashon, hasi un tiki mas grandi, hasi ègt bo sa ku un hende por ta sintá den den e konfortabilidat di su kas tambe por partisipá banda di laga nan bin kinanan anto partisipá. Pero e ta un dia nos ta hopi kontento ku e dia djawe i un biaha mas nos ta pone un dia speshal riba papiamentu. I e balor di papiamentu. Nos a invitá 50 partisipante i di e 50 partisipantenan aki nos tin 35 partisipante ku a yega na tempu. So nos tin un ora stipulá, un diktado ta manera si bo ta kòrda tempu bai skol, dus e maestro ta papia i abo mester por skibi, dus bo no por drenta meimei, dus tin hende òf nèt mitá di e diktado. Ohalá nos por a invitá mas hende, pero despues di diktado bo mester tin un grupo di hende pa bai koregí. Anto esei ta pasando awor aki, kaminda ku tin un grupo di korektor, dosentenan di papiamentu, tambe di fundashon korektor di papiamentu, ku ta koregiendo e trabounan di e diktado ku e partisipantenan a traha. E invitadonan, partisipantenan ta pueblo, di e ama di kas, di e abogado, Nos tin e director, e rector, perdon, e rector di di Universidad di Aruba tambe participa. Nos tin tur hende cu por kier participa a haña e oportunidad participa. Nos tin dos categoria si. Categoria ta, si mi no ta equivoca, di diescuatro aña pa, of diesdos aña pa diesocho aña y otro categoria di diesnuebe plus, diesnuebe y mas ariba. No, nos tin e palabra cruz ta caba cu Z. Pero e verbo krusa ta ku s i no ku z. Durante di e diktado nos ta pidi nan pa, por ehèmpel, bo selular, ward'el hinka den bo tas, ei bo ta skibi ku loke nos ta duna bo, dus e potlood, ta skibi riba e papel ku nos ta duna bo pa bo skibi riba djele i tambe bo no mag di papia ku otro persona i bo no mag di mira riba e blachi di otro persona paso Si otro persona skibi e fout, bo tambe ta bai skibi e fout. Si el a skibi e bon, ya, bo tin e suerte ku bo skibi e bon.